Wadidaw, lihat teman-teman, di sini banyak sekali tumpukan mainan. Widih, kenapa ini? Wow, ternyata mainannya berlumpur. Amazing! Widih, sangat berlumpur. Nah, di sini sudah ada keranjangnya, teman-teman. Sekarang kita masukkan ke sini, nanti kita bersihkan ya. Widih, mobil apa ini? Wehehe, sangat berlumpur teman. Wow, ada baling-balingnya. Widih, mantul-mantul. Wow, ada yang bersayap teman. Wehehe, keren-keren sepertinya. Taruh sini. Wow, kita ambil lagi teman. Widih, ada yang berkaki 4. Amazing. Mantul-mantul. Widih, mari kita kumpulkan ya. Nanti kita bersihkan. Wow, ada mainan topeng. Widih, keren-keren. Widih, ada palu teman. Wow, kita kumpulkan semuanya ya. Nanti kita bersihkan ya teman. Widih, satu lagi teman. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita kumpulkan. Saatnya kita bersihkan. Let's go. Wow, lihat teman-teman, air bersihnya sudah kita temukan. Saatnya kita bersihkan satu persatu. Widih, kita ambil yang ini dulu ya. Wow, apa ini? Keluarlah lokomotif kereta api. Tutut. Wow, keren. Next, kita bersihkan lagi teman. Mari kita bawa. Wadidaw, ada mobil ambulan. Buat antar jemput orang sakit. Wow, mobilnya Bapak Dokter. Wehehe, lucu-lucunya. Wow, tambah lagi teman. Widih, ada seekor sapi. Sepiku. Wow, keren. Next, kita bersihkan lagi teman. Wow, kita ambil yang ini teman. Wah, apa ini? Mari kita bawa. Nah, lihat teman-teman, di sini ada setir mobil. Wow, keren. Wehehe, banyak sekali mainannya teman. Wow, mari kita bersihkan teman. Widih, tawa. Keluarlah truk molen. Truk pengaduk semen. Widih, mantul-mantul. Wow, kita ambil yang ini teman. Wehehe, apa ini? Widih, ada palu sitar. Wow, keren. Next, kita bersihkan lagi teman. Wow, mari kita bawa. Wadidaw, ada bus telolet. Asik. Widih, keren. Wehehe, kita bersihkan lagi teman. Wow, apa ini? Ulala, ada pemadam kebakaran. Kita akan pulang sebelum apinya padam. Wow, mantul-mantul. Widih, kita ambil lagi teman. Wow, ada Kapten Amerika. Ha! Let's finish this. Wow, keren-keren sih. Wehehe. Next, ambil lagi teman.
Wadidaw, ada dump truck. Wow, dump truk pasir. Wow, mantul-mantul. Widih, kita bersihkan yang ini teman ya. Widih, ini sangat besar. Wadidaw, ada tank bapak tentara. Tank baja. Wow, keren-keren. Widih, apa ya teman? Wow, mainan topeng. Topeng apa ya? Nah, lihat teman-teman, di sini ada topeng sihul. Abun bang jago. Wow, si berbadan hijau. Widih, mantul-mantul. Wow, ini apa teman? Mari kita bersihkan. Wih, hehe. Ada jet tempur. Amazing. Keren-kerennya. Wow, kita bersihkan lagi teman. Widih, ada helikopter. Berwarna merah. Wow, keren-keren sih. Widih, kita bersihkan lagi teman. Wow, apa ini? Mari kita bawa. Wadidaw, ada eskavator Peko. Si penggeruk tanah. Wow, keren. Wih, bersihkan lagi teman. Wow, apa ini? Widih, sampai bersih ya. Wow. Nah, sudah bersih. Ada AK-47. Dor. Wow, keren-keren. Widih, satu lagi teman. Wow, apa ini? Nah, ada ular kobra. Wow, keren. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Jangan lupa like dan subscribe. Sampai jumpa di lain waktu. Dadah.